Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 19 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, armyanni laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 13 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr armyan keuvni ngaer-eu ghae te. Mqmaq maqbyav ngaer-eu ma lor. Nawq-euq myavpyawq maqciq mawrni armyan keuvni jawr-eu ghae te. Shaqzanq naq-eu heu hmq-anr ngar aqmyan keuvni parya daq ta. Uqcif nanghanr nuinoeq shaq-eu armyan keuvni parya daq ta. Muir-eu deuq nae bizuiv-eu jeq armyan keuvni parya daq ta. Ngaq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer, ngaq-anr dawqtmr mr khofnaeq laf. Myavnuiv yawshaef bimawr laf-awr, maqshir tsaevni bidaef naeqlaf. Aqyawf-anr ghaqler-euq ma laer muir-eu deuq nae taqbi aerlaf. Ngar coq-ir gar bi hawmawr-awr, muir-eu deuq laqkhaq taqbi caer. Maqtsaevler-eu nawr gaq-eu jeq ngar armyanluf ghoeluf-eu ma. Nawr kakhof laf-euq guiqlanq-anr ngaq-euq nuima laqkhaq caer ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq nae ngaq-anr yawmuiq jeq mrlaf-euq mirnae, nawq-anr car-awr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghoeqkhof byanni gawqjawq khoertav tsanq danrlanr zaq-anr teulof-aer Daqbir-anr Sawrluv tae-euq mae. Daqbir guiqlanq shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr armyan keuvni byaerdzae laf-eu ghae te. Muir-eu deuq khaeqlaf khavlaf gar armyan keuvni ya awv daq ta. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr ghawqmyanrni yadaq ngae, aqdui nuima nymrlar-eu mae. Aqdui-aq, tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer lavghaq mawf-eu mae. Yawkawr-aer bijir ler mawf-eu mae. Aerkhawf, yawqjeq navluf khoerlof-aer yawawq awq-aer maqjir ler nya-a. Khoerlof-aer yabi jav mae. Aerkhawf, aqdui khoertav shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr dzawrnaeq nya-eu mae. Aqdui-aq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, tiqkawv lof-aer ciqdaq mawf-eu aqda jawr ma. Aqcawq navmaqtser aqyawf-euq zaqdeuq-anr ghovshaw naeqlaf nya-eu aqda jawr ma. Aqdui-aq, aqdui-euq shaqzanq jawrnaeq-awr, aqyawf jawrpaw ciqpyawr nar, aqdui nuima-anr noeq-eu mae. Daqbir-aq, yawdaef daef-eu garkawv yawduq baw-eu jeq-anr sharnoeq keuv-euq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr sharnoeq keuv-euq mae. Daqbir yawqhar yawqha heulof-aer aernoeq-eu mae. Maqtsaevler-eu nawq-euq nuigaq-anr maqbyaerdzae ni ngar ghoeluf ma. Nawr kakhof naeq le gar ngar laqkhaq caer-eu ma. Sanqpaq Miqyaer nawq nae ngaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu gar car-awr jaceuq ma. Shaq-eu zanq-eu jeq maqtsaev-ir ni jav-eu baw taef-a. Aerkhawf, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq luf ngae khawf, aqyawf cardawq car nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, Miqyaer gaq-eu aqli mae. Khoerlof-aer siqnya-eu jeq-anr taef-aer aqyawf loq-eu mae. Toro laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq sanqbof heulof-aer bof-euq mae. Saflar paw gordui dui-eu jawrduq-aq, tiqjeq-iq maq lavtsoeq taqni bya-eu nanrma yawshaef-anr laqkhaq caer-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr tiqbyan tiqlof ghoe-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui yashaq yazanq luf ngae khawf, Miqyaer-euq ghoe-eu jeq-anr aqdui ghoe nya mae. Yawf ghawqshaq gaq gaqluf-eu mae. Ngar noeqshaq ngae ghawqshaq gaq. Nan'ghanr ghaqdoer doer ngae uqcif noeqshaq ngae, Yeqsur ghawqshaq gaq mae. Yawqjeq navluf maq cawba nya ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq cawba laf mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq,